Mek mi tell yuh how wi live, yuh see. Yuh see when a something go over in deh? Ah, mi get a plot. A di wrecker man, a di wrecker man pay wi a money, yuh know. But some people nuh come back here, yuh know. And don't even seh thanks. Nah, now yuh come. One day wi save a truck, guys. Three a dem, yuh know. And none a dem stop come back here. Not even seh thanks. Not even come back and seh thanks. A just di wrecker man wi live by, man. More time wi get some money. And wi dive and tidy di something. And a so wi get our money. Yeah. But wi nah stand here and see people dead still, yuh know. Okay, no. It sound awful. Wi nah do it, man. It sound awful. Anytime yuh see nobody dead, a must be late inna di night. Water. Yeah. Jesus Christ, yuh hear dem sound awful. Enough a dat, mi a likkle youth and cyaan save people dem time. The other day too, and just a likkle kid. A car go over right. From mi a 14, mi a save people, yuh know, 15, 16, 17, right. Somebody deh pon di road, she woulda live. Yeah. Kareem's Quest.